Mae e dal i fewn i'r cwrt Cosby. Dan bwysau. Yr ergydd nôl ac am arbediad gan Dave Jones. Yr ergydd gan Kyle Kennyfoot yn mynd i'r gornel isa. A fydde hynny yn sicr wedi codi'r to yma ar ddôl y bont o fewn y 5 munud agoriadol. Gic gornel wedi gymryd yn fyr. Mae'n disgyn i Rhys Aberystwyth. Peniad mlaen. Ricky Watts. Bron a rwydo i Hwlffordd. Mi oedd angen arbediad gwych gan Will Fuller yma na. Redmond yn chwipio'r croesiad i mewn o'r arbediad yn un gwych o'r peniad. Mae dal yn ei Wilson. Am arbediad gan Ussher. Wel, arbediad rhyfeddol gan y golwr. Sut ar wyneb y ddaear nad ydy'r seintiau newydd wedi unioni'r sgôr o Samuel Ussher. Arbediad y tymor efallai. Louis Lloyd yn paratoi i gymryd y gic. Prif sgoriwr Caernarfon, tymor yma. Cam i mlaen. A nachi arbediad gwych gan Fflint.